Sizike lona ubabalo walunikeza ngoYesu unyana wakhe. Uamen ukhona. Ekungekho namnye owake waya ezulwini ngaphandle konyana wakhe owake wabona uThixo. Uthi ke lo mbhala abantu ukuze bamazi uThixo bamaziswa unyana wakhe. Igama lenkosi libongwe. Now umoya oyingcwele ongwesithathu siqu sikaThixo sesithathu sona esithesa kuba uYesu efikile. Xa egqiba uYesu kufela abantu egoduka ebuyela ewugqibile umsebenzi ebeze wenza emhlabeni uzawuthatha ipunishment isibetho sohlwayo sabantu bemeli basiphezu kwabantu wasithathela kuye ke ngokuYesu eso sohlwayo. Agqiba uYesu ukufela abantu emnqamlezweni. iBhayibhile ithi uYesu ethembisa abafundi bakhe wathi kunilungele ukuba ndihambe kuba xa ndingahambanga kayikufika umthetheleli ongumoya oyingcwele. Uthi ke uYesu ndawufike ndimcele uba aniphe lo mthetheleli. Uamen ukhona. Yena ke kuthiwa uyawuhlala nani lide lipheliswe iphakade. Igama lenkosi malibongwe. Na umsebenzi ke kamoya oyingcwele kukwazisa ababantu ngoYesu, ukutshila uYesu oshunyayelwe kuwe umazi. Number 2, ukuqinisekisa ukuba wena ukhululwe. Ukuqinisekisa uba wena ungokhululiweyo. Okwesithathu umsebenzi kamoya oyingcwele kukufundisa nokukukhumbuza izinto uYesu ebekumele uba wazithetha ehleli nawe ngolhlobo. Now ezo zinto ngokuthi uzaziswe kukufika kukamoya oyingcwele. Uamen ukhona. Yes, umoya oyingcwele ukufundisa akutshilele ngoKristu wena omamkeleyo. Okwesine, umoya oyingcwele uye owenza amakholwa abe neziqhamo zokukholwa. So ifruit sekholwa sidepende kumoya oyingcwele, not kwikholwa. Ngoba ikholwa liyoyiswa kukwenza okulungileyo, but the fruit of the spirit iziqhamo zokholwa zivela kumoya oyingcwele. Sizazifunda. Okwesihlanu, umoya oyingcwele ukwenza ube bold, ube nesibindi. Siyafana bathandekayo, ungabi logwala ngoYesu. Because once umoya oyingcwele abe khona kuwe, nobukade uthandabuza uba usindisiwe, akufika umoya oyingcwele fika akuqinisekise umoya oyingcwele uba usindisiwe wena. Siyafana. Uamen khona. Number 2, umoya oyingcwele ufika akuqinisekise ngokukhuseleka okufumeneyo wakusindisa. Because ka ungenaye uYesu apha kuwe uhamba unefiye eninzi apha kuloyiko oluninzi. 1, yokuqale ecaca umuntu angasizwanga uboyika kakhulu abathakathi. Boyika kakhulu abathakathi. Uyabona ke nomuntu osindisiweyo ngoUjesu wakhona uyabethina abathakathi. Uyaboyika abathakathi. Ngexesha asindisiweyo esithi ndisindisiweyo kodwa into yokuthakatha uyayoyika kakhulu umuntu sesithi uJesu ngaphakathi. 3, umuntu esindisiwe uyakwazi ucingela uba angayoleka angathakatheka. Unayo lo belief into yoba angathakatheka ngexesha uYesu amnqinayo. Number 3, uyakwazi umuntu osindisiweyo ngexesha asindisiweyo acingela uba imimoya ingambusa. Niyabona? Ingakwazi ukubusa apha kuwe, unganamadimoni ngowusindisiweyo. Omnye umzalwane wayeshumayela ngapha ukutholo sisemvuselweni wasiqinisekisa uba bathi masithethe inyani. Masithethe inyani madada, amagqirha akhona. Amagqirha akhona namagqirha namandla masithethe inyani. Ndamlungisa xa sesiphumile bazudlala ngathi. Wena ubugwala nokungabi namoya oyingcwele.
Xa usindisiwe awuthakatheki. Intona xa ungena moya ingcwele, you believe into yoba ngokuJesu akhona ungathabatheka. Never uThixo oyiswe into ayidalileyo. Make ndiyichaze ngolo hlobo. Make sithi soze uThixo ohlulwe into ayenze ngokwakhe. Because uSathane umenzile, abathakathi ubenzile. Siyevana? Yonke lento yoyikwa ngabantu idalwe ngubani? Incwadi kaJohn kaYohane chapter 1, uma uyifunda kakuhle ithi yonke into ekhona yadalwa nguThixo, yabakho ngokuthanda kwakhe. Siyevana? So uSathane esekhona nje usathandela uThixo. Anytime uThixo engamfuni uSathane abekho, ngeke abekho. Yandibona thini? Now xa unomoya ingcwele ke ngoku uba nesi siqinisekiso ukuba awuthakatheki. Siyevana? Awuthini? Awuthakatheki. Mina bemqando ndange ndadlihliswa bemqando, amadliswa kaninzi abemqando. Ndalihliswa ndigqiba ungcwaba. Ndacengwa futhi uba mandidla, andingomuntu udla emngcwabeni. Kodwa ndacenga uba mandidla. Ndadla ngale mini, ndishumayele ngalamini. Shumayela abantu bababa bengakwazi ukubulela okubulela. Madoda ekhala inyembezi. Abulelelwa yielder yasemqandweni. Ebulela ifamily. Ungekho umuntu ukwazi ukubulela bekhala inyembezi, izwi libahlasele ngamandla. Besindisiwe kweso singcwabo sexabazana. Endalile ingcwabo. Now ndandizawuhamba wangicenga abatata benkonzo bathi tata bazawuphoxeka aba bantu abafazana abathathu balapha emqandweni. Beza neplate enhle eyayinhle. Ndadla kule plate. Noba bendifakela into yokuthiwa ngualitshoni. Kona ihliswe ukuthiwa alitshoni la udlile. Ndadla futhi ndatya ndakhawuleza ndathi ndihamba uba ndandileqa inkonzo ebandleni landinkonzo salona. Xa ndithi ndithe ndisiya emotweni ndabe ndisiva isizwe siba kwek and umoya ingcwele wandixelela into yoba phaa kukho ipoison phaa. But iBhayibhile ithe siyawutya into ezibulalayo zingasenzi into. Ndiyavalele na umoya ingcwele angixelela uba there is something ba ndatya ndaphuma ndahamba emotweni ndasendiya emotweni isizwe sasinathi laa mngcwabo ngendlela owawunamandla ngawo. Ibishop yenye inkonzo yaguquka seyintsala zange iguquke phaa engolweni phaa etenteni gcwele abantu basinikela kakhulu abantu kulaa nkonzo. Kodwa laa bishop yehlulwa lilizwi sesivele emangcwabeni andgqwetha yandimfundisisa ngapho ilila ngapho iqhuba nomkani indoda yalapho entshontsho. Kanti zawuchanwa lidliso elo dliso ndalitya ndawuqhuba imoto ndihamba isizwe sindirheqa kanti uthi kundincedile uyabona uba ndinenyongo apha kum ngaphakathi. So kwaphuma inyongo ngenxa yegqirha labathakathi. Uyabona ndatsho ndakwazi ukuba inyongo because wayendibona uthi kuba ndiyitye kakhulu iswekile andiyithandi into esela into ezihambisayo. Wandinika ndibekela abafazi ababini bandinika indlela yokukhupha inyongo amakhosikazi. Ndatsho ndahamba ndawufika emishini. Alibonga igama lenkosi. Ndafika emishini sendi-right sendingumntu oncedwe yinkosi. Ndafresh kanti inkosi ibibona uba ininzi apha kuxingana inyongo kakhulu yandiphekela idliso. So umoya ingcwele uyakuqinisekisa ngamandla ento engene apha kuwe ngaphakathi. Igama lenkosi malibo. That's why ke sisithi kubalulekile uba xa umamkela uYesu mawubhaptizwe ngaye umoya oyingcwele. Khawufunde ke le ncwadi kaLuke kaLuke chapter 11 simthola njani umoya oyingcwele. Verse number 11. Isihloko uYesu ufundisa indlela yokuthandaza. Fundile phansi. Ngubani na kuni onothi enonyana ocela inhlanzi Athi enonyana ocela inhlanzi asuke amnike inyonga, asuke lo muntu anike unyana wakhe inyoka. okanye athi Efuna uyibambe le nto uJesu into ayenzayo apha uzama ukubonisa indlela uThixo anobubele ngayo. Siyevana? Okwesibini uJesu apha ufaka ukholo kwababa. Kubani onokuthi kucelwa kuye inhlanzi amnike unyana wakhe inyoka? Hamba. okanye
okanye athi ecela iqanda ecela iqanda asuke amnike amnike unomadudwana lowo lento angayiceliyo unomadudwana. ukuba ngoko nina nikhohlakele nje Ukuba njengoba nikhohlakele nje niyakwazi ukubapha abantwana benu uThixo uzicomparisa nabakhohlakeleyo. niyakwazi ukubapha abantwana benu Niyakwazi abantwana benu ukubapha izipho ezilungileyo izipho ezilungileyo. wobeka phi ke uyihlo Kuthiwa ke osezulwini uyihlo osezulwini kukutsho ukuthi ubawo osezulwini uyawubeka phi? ukugqithisela ukubapha Ukugqithisela ukubapha umoya oyingcwele umoya oyingcwele. abo bamcelayo Hayi nje akazuvela abasukela. amen uThixo akabasukela abantu ngomoya oyingcwele. Vela athi nani ndiyanibona uba niyamdinga. Kuthiwa ngabo bamcelayo uThixo azawubapha. Kuze umoya oyingcwele uyacela. amen Siyavana mathanda uyathwana umoya oyingcwele uyacela. Uyacela bawo ndicela umoya oyingcwele. Hanto evele kuthiwa xa ungena enkonzo kuthiwa sawunayo yacelwa. Umoya oyingcwele uyathwani yacelwa makholwa. Futhi awucelwa kuthi singabefundisi, awucelwa kuba prophet, awucelwa kuba apostoli, kuthiwa ucelwa kubawo. Siyavana umoya oyingcwele uyathwani makholwa yacelwa. Angomntu ovela zehle hayi Nkosi sesinaye sesikhona endlini yakho siphe sivele automatically sisonge izandla sikhonze singenayo uyacelwa. Kuthiwa ke xa simke wawubeka uThixo ubapha ngokugqithisileyo abo bamcelayo umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uyacela uyamthundeza uthi umkhunge uthi Nkosi ndiyamcela umoya oyingcwele. Yacelwa. What Yesenzo chapter number 1 verse number 14. Uyacelwa. Simthola ngoba simcele. Sizihluphe ngokumcela. Abantu ke bayinqina ukucela. Basuka abantu bavele babe naye umoya oyingcwele babe naye. verse 14 Chapter 1 Izenzo verse number 14. Chapter 1. Yimake awufunda verse number 5, 4 no 5. esitya kunye nabo Esitya kunye nabo wabayala wathi zeningemki eJerusalem ningemki eJerusalem. hlalani nilinde isihlo Hlalani nilinde isihlo esathenjiswa ngubawo esathenjiswa ngubawo. esiya ndanixelela ngaso kaloku uYohane yena wayebabhaptiza ngamanzi abantu Wayebabhaptiza ngamanzi abantu. ke nina kungekudala Kodwa nina kungekudala uThixo uzonibhaptiza ngomoya oyingcwele uThixo uzobhaptiza abantu ngomoya onjani? Ubani ubhaptiza abantu? nguThixo. Siyafana kukule akubhaptism noba ndikufavor kangakanani ndikuthanda kangakanani andikwazi ukukunika le. Kuthiwa nguThixo ngokwakhe ozingenelayo kolu ubhaptizo. Futhi akabhaptiza ngoba ubhaptiza abacelayo. Thixo sibhaptize. Ayizi automatically le ndaba kamoya oyingcwele emntwini. Uyacela. Uyabhaptiza kwathi uThixo uzonibhaptiza uThixo nina uzonibhaptiza. Yazini loo nto uba nizawubhaptizwa nguThixo. But loo nto ayithethi ukuthi babasonge izandla.
Siyefana ayithethi mabasoka izandla bakhonze barelaxe kuba kuthiwe bazobhaptizwa. Bazobhaptizwa kuba bayacela bayayifuna le ndaba yobhaptizo. Verse number 14. bonke aba babezingisa ukuthandaza Babezingisa ukuthandaza. Ngamqhelo- Yimake baqalela uba nina nizobhaptizwa. Baqala bathandaza. Oh Jesus. Bakhunga. Umthandazo uthandaza umoya ungenawo. Umoya ingcwele ungathangani. Ungenawo. Ha unentshisakalo okufuna uThixo. Uthandaza ungena moya ingcwele kodwa unentshisakalo yokumfuna ubani. Thandaze. Kuthiwa baqala ke basingisa bathandaza. Baxelela uba nina nizawufumana umoya nizawuphiwa. Loo nto yabenza balale bathi silindile kuthiwa sizawuphiwa. Hayi. Oh Jesus. Andithi njengoba amagqabazana emadala nje xa efika ku-60 ugovernment mos amagqabazana nje uzawapha ipeyi. Andithi ayalala athi wayethiye urhulumente nkosi ipeyi enzani ahamba ucela. Andibe kuthiwa azawuphiwa kodwa yathini iyeza engafakanga zicelo. Amaqegwazana xa ayayazi uba ku-60 years sawuphiwa ntoni ngurhulumente womZantsi Afrika ipeyi kodwa soze libe nayo ipeyi lide liyobhubha iqegwazana lingenapeyi elingakhange liyicele. So noThixo unezinto zibhale apha athembise abantu bakhe uba bazawuzifumana soze sifike kuwe ungayanga kuye. Uyasicela umoya ingcwele onguye uyacelwa. Oh Jesus. Awunto yofika kuthi andazi bayangena nini. Hayi uyacela uthethe ngelimi ezintsha kodwa ungazi. Uthethe ngelimi ezintsha ushumayele ube ngumprofeti kodwa ungazi bayafika nini lento. Umbuzo umi adizansi noma ndamamke sasike sakwenye indawo sithathe ukufundisa indaba yabafundisi. Ngoku kumbuzo babuza aba namamkelana umoya ingcwele. Kumbuzo sifilisa ifomu yebani yecala. Kuthiwe ke ngoku ewe kuthiwa ba ufuneka ubhale uyesu. No akekho ba. No akekho. Kukuyes ba unyanze uthi yes. Kuthiwe ke ngomveni kwala yes kulula ukuthi yes. Kube nzima le nto ithi explain. Uzaze njani uba uyesu lula lambuzo ewe ndamamkela. Nansi into enzima ezantsi ke ngomveni kwala yes ba cacisa ke ngokuba wazazi njani umoya ingcwele wamamkela. Ngoku into enye indoda ithi tata singabhala ndoda ithi mfondini umuntu une-experience yakhe. Le nto ifike kuwe yaziwa nguwe awuzubhala nto efike komnye umntu. Wafika njani kuwe? Yintoni eqinisekisa wena uba wehlelwa? Phaya awutsho esinye isizathu somnye umntu utsho indlela afike ngayo kuwe. Laa nto ayikopisi i-experience yakho. Izandla zethu haliboye igama lenkosi. Umoya ingcwele uyakunceda. Ndithetha mna ke ungancwadanga. Ya ungancwadanga. Sozuye ebantwini uthi abantu ndiyazoyika izifundiswa. Ndiyawuthetha ndithini ezifundisweni. Ndiyaboyika abantu abakhulu. Woyika abantu. Ayikho iplatform. Abekho abantu abangakwenza ube mncinci xa kufuneka uthethe ngoJesu. After the baptism of the Holy Spirit. Ngithi kuwe there is no people abekho abantu noba bafunde kangakanani abangakwenza ube young uzawuthetha ngoJesu.
after ubhaptizwe ngomoya oyingcwele. But umoya oyingcwele engekakubhaptizi, then abantu uyabesaba ukuthetha nabo. Ucinga isikolo, ucinga ayovela kulo, ucinga inhlupheko na. Umoya oyingcwele xa ifikile, ndithi mna usitha kwayinhlupheko. Uthi ngekhetha usasokola, akwenza umoya oyingcwele ube ngathi usisicebi. Uyacelwa. Uyacelwa. uThixo uthembisile uba uzabanika abantu abakholwayo umoya oyingcwele, but akazuvela azizele. Udinga mna nawe, sithi inkosi siyakudinga, sicela umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uzawuphila endaweni yakho. Ndiva kahle, umoya oyingcwele uzophila endaweni kabani? Ezi zinto zikwehlulayo ngeke ziba sakwehlula xa isefikile. Uba yigiant, uba ligorha xa isefikile umoya oyingcwele. Now funda ke khawuleza bethandaza. Bonke aba babezingisa ukuthandaza. Bonke aba bathenjiswe ngomoya oyingcwele babezingisa ukuthandaza. Ngamxhelo mnye. Kukho namanini. iBhayibhile babekho nababizwa ngoba oomama babekho. Ekho noMaria. Umoya oyingcwele lo ayinguye owamadoda, ngowabantwana bakaThixo. Ndiva kahle, umoya oyingcwele awunikwa igender ethile, ngowabantwana bakaThixo. Yolento efuneke sicacise xa kusenziwa uba umntwana kaThixo ufanele abhaptizwe ngumoya onjani? Oyingcwele. Because inkonzo yonke yomntu obheke ezulwini ihleli kumoya oyingcwele, indlela yokunikela. Indlela le yokunikela. Uyabona xa ungena umoya oyingcwele kunzima ubunganikela. Kunzima unganikela. Ungena umoya oyingcwele kunzima. Uyabala xa ungena umoya oyingcwele. Uyabala. Umuntu ongena umoya oyingcwele kunzima ukhupha imali ayincame. Incamela ukhonza uThixo. Uyabala. Ngithetha mna umuntu ongena ntoni? Not ukutrainwa, not ukufundiswa, not ukuxelelwa into yobanikela. Apha kuwe xa sawugcwalise ngamandla omoya oyingcwele kuvuka ukupha ububele. Sizasifunda isiqhamo sikamoya oyingcwele. Na umuntu onomoya oyingcwele akathunywa ngokunikela, akathunywa enkonzweni tu ngokukhupha imali ecawa. Akayiba imali ivela ingabi na value xa ubhaptizwe ngamandla kabani? Amoya oyingcwele. Ake sithi isandla sethu. Uyabona pha endlini. uThixo wasinceda ukuthi pha endlini sithatha abantwana sibase esikolweni thina ngezimali. Xa uyenza lento awusokoli. But abantu xa bengenayo Holy Spirit inkonzo abayazi. Na umoya oyingcwele uyacela. Number 2, kufuneka uthandazile. uJesu lo esikhuluma ngayo uJesu cwadi kaLuke chapter number 3 verse 21, uJesu akazange amthola umoya oyingcwele ngoba efeviwe nguThixo kungunyana kaThixo. iBhayibhile ebhaptiziwe uYesu siyefana wathi ethandaza. Izulu alivulekanga automatically, wathandaza. Siyefana naye wathandaza. Wazalwa uYesu eqhawulwa ngumoya onjani? Oyingcwele. Kodwa kwafika isikhathi soba ubezisiwe eziswe ngubani? Umoya oyingcwele. Kwafuna isikhathi soba ngoku umoya oyingcwele funeke amembathise. Alawule uJesu ozalwe ngowesifazane, alawulwe. Siyevana ngoba uJesu wazalwa kuMaria wanobuthakathaka njengathi. iBhayibhile ithi masimvume ngumuntu phaqa. Xa ithi masimvume ngumuntu simvuma esoyiswa njengoba nathi sisoyiswa. But ithi ethandaza, ebhaptiziwe wathi ethandaza.
lavuleka izulu. Livulwa intoni izulu? Kukuthandaza kwakhe. So uyacela, uyathini makholwa? Umoya onjani? Thixo wami, alibonge igama lenkosi. Uyacela, andikase umcelile wakubhaptiza uloku umcela njalo. Wena ofikayo ozawuqala ngqa ukubhaptiswa nguye, uzawuthi sawubhaptiswe nguye uphinde umane umcela. And sayinokubunaye lokho okuthethwa ngaye uyavakalelwa. Uma kuthiwa makuzogcwaliswa, awuhlale esitulweni umncanelwa njalo, because lungenile utsala omnye. Yacela umoya onjani makolo? Akasehleli, yacela. Chapter number 2 wezenzo verse number 1. Akasehleli bethandaza, now bathandaza. Ekufikeni komhla wePentekoste babehlangene ndawonye bonke ngesaquphe. Ima bethandaza, beqhubeka bethandaza ngesaquphe. Beva isandi esingathi kukuza komoya omkhulu. Bethandaza, beva isandi. Bethandaza. Yabona nje ubusinzi wenze funeka uthandaze. Ngesaquphe beva isandi bethandaza. Engalindelanga okungabekanga ukuzofika ngayo, kodwa as long uJesu wathanganela kunyuka lamadoda emuka uhlala eJerusalem phabe ukuthi uhambaniye khona niyolinda. Afika linda lamadoda akancokola, akhethe unandawo abantu abangakwazi ukufikelela kuyo, enyuka bheka phezulu. Afika hlala lamafazi, bahlala noMaria, bahlala ezinyaweni. Athandaza. Kuthe bethanda ngoba njengoYesu mamkele, suyeke ukuthandaza. Ethandaza. Yequbuliso. Bengalindelanga bethandaza. Wefakala umoya usandi. It was not yangesiyena umoya. It is a signs ezabakhona xa izofika. Ngesaquphe beva isandi ngathi kukuza komoya omkhulu. Uvuthuza esibhakabhakeni. It was the first time. Oh Jesus. The Holy Spirit ehlela abantu. Oh yes Lord. Sayizalisa indlu sazalisa indlu ababehleli kuyo. Isandi eso. Because umuntu wele ngesikhathi esiza ubesiza special kwindoda ethile egotyiwe uba ikhokele ngelo xesha. Yehleli ibe nomoya kaThixo yodwa, isizwe esisilandelayo singabi nayo umoya kaThixo. Oh Jesus. Umoya kaThixo ibe kuye yedwa. Yiyo lento abantu banamhlanje abakhonza abapostile babelieve ngandlela yakuqala yokuba into enkulu isemntwini okhokhelayo. Yiyo lento amabandla aphethwe ngabaprofeti bonke libandla likholela into abayena muntu noThixo omkhulu apha kulotata. Yiyo lento bathi xa bebulisa sibulisa uqobo lwakhe ubabona bananto. Lonto yayisenzeka nyani kwi-Old Testament. Yokuthi uSirayeli angabi nabudlelwane noThixo, ibe yile ndoda yodwa ehlelana nabanye enelungelo lokuthetha noThixo, kodwa uJesu wayichitha lonto. Oh Jesus. Ukuze elowo nalowo aziyele. Abapostile baphelele amadoda, abaprofeti baphelele, indoda enye ecaweni enamandla yodwa yaphela lo. Oh Jesus. Sonke siba namandla akufika umoya wethu. Amen.
abantu ukuze banilahlekise balahlekise abantu funeka kungasunyayelwa ngomoya ngcwele ebantwini, kuthethwe ngegift zakhe kungathethwa ngoqobo lwakhe. The Holy Spirit is not the gift. Umoya ngcwele akasosipho nje, umoya ngcwele unguThixo. Siyefana kholwa incwadi ka1 John chapter 3 koyifunde sisamanda uverse number 24 wakhona usichazela ukuba xa uthe waba nomoya oyingcwele lokucacisa uba apha kuwe unothixo. Wonke umuntu oyithobelayo imiyalelo kaThixo umanyene noThixo. Uyabona ke xa uzothandaza mamela, xa uzothandaza suthandaza umyalelo kaThixo ungawufuni ukugcina. Oh Jesus. Yibambe sisamanda kanjalo. Uyabona iBhayibheli imnandi, iBhayibheli ngoba uthi usafunda le kuse kwenye indawo iBhayibheli imnandi. Yabona ngosiqalisela nina iBhayibheli ithi funda sisi. Wonke umuntu oyithobelayo imiyalelo kaThixo. Imiyalelo kabani? Uthobela imiyalelo kabani lo muntu? kaThixo. Umanyene noThixo. Lo muntu umanyene nabani? noThixo. Amanda incwadi yemizekeliso u28 uverse number 9 no10 khawuleza ndifuna uba wonke umuntu othobela umyolelo kaThixo lo muntu umanyene nabani? Umuntu othobela ntoni? So ungazi ukuthi umanyene noThixo kodwa umyalelo kaThixo ungawufuni wephula. Funda verse number 9. Umuntu ozivalayo indlebe zakhe. Vala indlebe zivale. Uwo umthetho kaThixo. Abengathake vanga umuntu evile. Kwa umthandazo wakhe. Umthandazo wakhe. Uyanyanyeka kuThixo. Wenza njani umthandazo? Uyanyanyeka. Likizi. So ungalinga uyothandaza uyocela umoya ngcwele kodwa ungafuni ukubamba umthetho kaThixo. Ngoba livumbe libi umthandazo wakho ufeyile ukubamba imithetho kaThixo. Oh Jesus. Lisikizi linyala ukuthandaza komuntu ongafuni ukwenza intando le kaThixo. Lisikizi before uthandaze bamba imiyolelo kabani? Ngoba lisikize lokuthandaza kwakho uyonyanyeka. Uyabona into awenyanya uthi bipha ucazele pha. Awufuni nokuyijonga uyayonyanya mos lento. Kuba abantu ke abaloku moyingcwele uyonyanyeka lo. Ithwala izandla. Yeah. Verse number 13. Verse number 13. Ulisikizi umthandazo. Isikose esidala sithi ulisikizi. Umuntu osifihlayo isono sakhe akabi nampumelelo. Kodwa lo muntu ufuna umoya ngcwele akabi nampumelelo kwi-salvation. Kambe ke yena osivumayo. Uphumelela bosivumayo. Ahlukane naso. Nayo ayozomane njani ndibona zincila. Oh Jesus. Awuzomaneni nje imanje ndijolile ndiyatshela bathele ayozomane sikalela intoba nindibona nje ndiyehluleka sangondifile ndiyehluleka kodwa umuntu makasivume ehlukane naso nesibalisela ngazo. Yes, but then inyama yahlupha. Inyama yathi sozevuma kodwa uhlale kuso. Awuzuba nampumelelo. Kulendlela funeka abantu abathi ka bevumile behlukane nento abazivumileyo bangabi sabuyela kwizinto bahlale kwizinto ebebethe bazenzile.
Anamfuza umuntu ngale manje. Dalisa la fuza umuntu. Yini le yenza umuntu ngula ngakwehleli kangaka? Intoba wena uyavuma uphinde uhlala. Uyela kuJohn benze yakuJohn beniqotha le verse yoba imiyalelo kaThixo xa ungayenzi uyonyanyeka xa uthandaza. Nawuzathi bawo ingcwele aduthi kanivale la festini. Alivale la festini. Alivale la festini. Imthanda ngoba inceba zakhe ozimi kona pha kade imthanda ngoba inceba zakho Yesu ozimi ifundela uJohn 1 John chapter 3 verse 20 befuna la verse ethi bazamam xa umbuyo ingcwele ehleli kuni lo nto ingqina ukuba uThixo ukho apha kuni uyacelwa uyafunwa awuthi ndabaptizwa once angene kuwe ngaphakathi ufana nomuntu oqala ukunxila uyabona xa unxila hayi umuntu obutya ngoDisemba aphinda abuyeke abutye ngepati aphinda abuyeke thetha ngenxila into ebukhangelayo buphele kulomzi kuthiwa hayi ke sibanibani buphelile ngo hamba okhangela komnye umzi nxila into enikayife emzini ihambe kuba umphathi uphelile ingagoduki goduki ingagoduki ingagoduki iye komnye umzi uthi kwabani kanina okhangela kwenye indawo kusayihamba umoya ingcwele xa ifakile uyakwenza wome uhlale womile womele yena oweneli awusoze uthi ndiyamazi uThixo ndimqhelile ndimqilile you never relax relax uphole upholile uba I'm satisfied Nkosi ndenele ugcwela the more ufika kuye is the more umlambela nyana the more uThixo echile is the more uba ngathi awunaye aweneli yole nto ke amakholwa iwenza akhonze afunane akhangelane akhonze daily kukwifuna apha kuwo yacelwa lo muntu endithetha ngaye 3 umoya ingcwele uhlala endaweni eclean uhlala emzimbeni emntwini endaweni eclean kodwa lo ndawo ibody yomuntu ugcwala pha umoya hayi emzimbeni udlelana nomoya womuntu hayi emzimbeni ungena emzimbeni uhlala emzimbeni umoya ingcwele akekho apha etendeni ungena emntwini uzapha etendeni ebeleke emntwini akho moya ingcwele nabathakathayo singabalindele ebusuku bangazobutha abaqhuba inhlangano yabo apha sente baba ngayiqhuba inhlangano yabo kule tente bangayiqhuba inhlangano yabo itente ayinamoya kaThixo itente ithi izibe nomoya kaThixo kufike thina nawo nezindlu zenkonzo azinamoya kaThixo zithi uba zibe nawo kungene thina ngoba iyodwa indawo umoya ingcwele ayikhethileyo afikela kuyo fumaneka ezulwini afumaneke emntwini incwadi yokuqala yabaseKorinte chapter 6 verse 19
la ncwadi kaJohn besiyikotile ithi xa umoya kaThixo into ecaca uThixo ukhona apha kuwe umoya oyingcwele ophiwe nguThixo nguye umoya oyingcwele ocacisa uba wena unaba le nto ibangela ubudawuthe umane uthandabuza uba uThixo ukhona usasindiswe nyani na once umoya oyingcwele angabikho soze ungabi nasidawuti soze ungathandabuzi soze ungathandabuzi soze ungoyiki soze futhi uqiniseke ngokupheleleyo uba ukhuselwe nyani nguThixo umoya oyingcwele ngekho soze into ekwenza uqiniseke bubukho bukamoya oyingcwele uyabona mna nje ndihamba mntakabhishi nje ndihamba ndathatha abantwana bam ndabafaka kwi-private school ndingaphelelwa nyanga ndisithi ndandithe kuThixo ngo-98 endibiza ndathi abantwana bam bokondliwa ngoba wathi uzawubona ndayibamba lo ka-98 ndathi yabona ke Thixo xa bendizawuphangela abantwana bam bebezofunda kwi-private school bade bawugqiba kutsho mna abantwana bam bendizawubasa esikolweni begibela imoto njengoba mna ndahluphekayo nje kutsho mna ndicela uba uThixo ndingekayiyeki isikolo ndingekenzi into ndibizwa nguye ndathi yabona ke Thixo ndifuna impilo endiyoyiphila ibe yilebe ndizawuyiphila xa bendizizamela ngamamandla waconfirm uThixo ngo-98 2025 andikajiki nanamhlanje abantwana babhatala esikolweni xa kuzophela inyanga uzobhatala ifi entoni na akubuyi ndandithe funeke bebhatele itransport yabo funeka ibhatelwe iifisi zabo funeka zibhatelwe funeka betyile funeka benxibile funeka nam ndinxibile funeka le moto ihambe ngedizili le funeka yonke God is faithful but into endenza ndibe so uba mandibase esikolweni abantwana bazobhatalela kwesikolo nje abasokoliswa tu basokoliswa kwezinye ndifuna i-payslip kuthiwa mandize nazo ndithi andinayo kuthiwa wenzani ndiyashumayela fule le ushumayela ayizontlolo ndiyashumayela cha ewe ayikho enye into endiye umama wenzani akaphangeli andibuze ombuzi buzobhatala ngantoni bafakwe esikolweni njengabanye abantu because once ube nomoya oyingcwele into ethethwe nguThixo awuyithandabuzi without the Holy Spirit uyamdawuta uThixo noyithandazileyo uphinde uthi ayikho kwayilento bendiyithandaza bakhona abantu abanali nxayi awuvakalanga kwayilo mthandazi kuthiwa yena ebethandaza awufikanga uphela berufini uthi umthandazi wakho usithavisa kwakhe hayi andiwuve ngoba ndiwuthandaza uyabanda nca uyabona awukho mandleni kuba ukhwaza kakhulu uthi Thixo ungxolela uthi utshiyanza ukhwaza uthetha noThixo uthetha naye softly ukhwaze kuba kukho into ekukhwazisayo ayikho uvela uthi semandeni hayi bawo kubantu uzakufa akazukufa ngokushawuta uzakufa ngoba uyayigcina imithetho yakhe kanti bona ungatshintsha isitayela mna umbize ngenye indlela uYehova uncome into ayifuna kuwe kukuba right naye oh thank you Jesus lalela bazamama izakwehla lento ndetha ngayo amen Thixo funda sithandaze anazi na ukuba imizimba yenu yindlu kamoya oyingcwele yindlu kabantu imizimba yethu afuneke ngoku xa uzocela umoya oyingcwele uqale lo mzimba lo ufuna umoya oyingcwele ulungise so gijima uyothi umoya oyingcwele ndiyawucela kodwa kusenzima umzimba lo wakho sanezinto ezilapha emzimbeni nekuqala unikele ngomzimba nikuthixo umzimba lo mzimba Nkosi bendilala ngawo amadoda lo
lala ngamakazana la uyamxolela uThixo lo mzimba ndinxila ngawo uyibona lento nxila ngalo mzimba ndebile ngalo mzimba kodwa ngolo mzimba bendisenze izinto ngawo ndiwunikela kuwe lo mzimba ndiwunikela kuwe ulungise vuma ngalo mzimba ebona khona izinto ezenziwa ngabantu kulo mzimba ezimbi now xa uthatha uJesu nikela ngomzimba wakho sunikela ngemali isiqu ungekanikeli ngaso sunikela ngezinto kodwa isiqu ungavumi naso ala ngesiqu sakho uThixo bafuna izinto zakho more than wena uzawunzinyelwa yabo uzawunzinyelwa yawuthi konza athi ndiyabiza imali kule cawa abantu bahamba nzima abantu ukhonza uThixo ngoba baqale ngezinto bengekafiki bona kuThixo banzinyelwa ngo hey kwanjwa impela kule cawa ifuna impela imali kule cawa hey madoda abantu baqale ngezinto bahamba badinwe ke ngoba abantu abaqale ngezinto benganikelanga ngabo anazi nawo kuba imizimba yethu awuzocela kumoya nikela ngomzimba uzofikela phi lo moya ucelayo uzofikela ngoba kaloku wena wakho umzimba usakhonza ngawo izwe usakhonza ngawo isono wakho umzimba vuma nomzimba wakho before uyothi moyigcwele ndiyakucela aluze nephanga yiza nomphanda ozogalelwa kuwo lo moya ucela galelwe emzimbeni umoya oyigcwele mzimba udedele umzimba ibe ngokaThixo vuma nomzimba wakho ngokuzinikela senginikela ngokwami kuwe nikela ngawe oh Jesus nikela ngawe kuzoba lula ukukhonza uThixo xa uke wavuma ngawe amen kuzoba nzima ukhonza uThixo xa ungasinikelanga uyabona uThixo noba ngandivusa nini kuyanyanzeleka ndivukile because umzimba wami ndamnika noba uThixo ngandithuma phi ndiyaya kuba kaloku umzimba ndamnika noba uThixo ngathi mandenze ntoni ndiyayenza kuba kaloku uThixo ndamnika umzimba oh Jesus andinawo umzimba wokhonza iso inyama yam ikiwafuna amankazana kodwa no ukulala namankazana andinawo umzimba wokulala nawo oh Jesus kuba lo ndinawo ndawunika uThixo amen sininzi into esicela umngena apha kwaliliswe esinganam ndingenza njengawo indlela enginxiba ngayo funeka lo mzimba ubokeke njengomzimba kaThixo andikwazi ukwenza nakanjani kulo mzimba ndawunika uThixo Jesus nikela ngomzimba moya ngwele uhlala emzimbeni khawuleza sisi khawuleza kaloku aningobenu ningamakaThixo funeka uqala uvume ngawe ungabi ngowakho ingxaki yakho wena ngexesha ukhonzayo usengowakho uyasithanda too much thandiswe thanda ifashion thanda elihlabathi usengowakho nikela ngawe ungabi nguye owakho Thixo ufuna icontainer madoda azogalela kuyo umoya wakhe before uyothi moya ingcwele ndiyakudinga qale ulungise iMT elizogalela kuwe lo moya ingcwele amen
nguwe lowo. Ndiyakuxelela ntombam, naba kuthi uSathane ubhoke kangakanani, kukho amantombazana angeke athintwe. Akathintwa ngoba agcwaliswe ngamandla ngengcwele. Oh Jesus. Nalela ndinibalisele noba ngabe iholiness nobungcwele bungashunyayele emabandleni, intombazana ebhaptizwe ngamandla ngengcwele izabuphila. Oh Jesus. Izabuphila icawa ingabufuni. Amen. Because the Holy Spirit udemanda apha kuthi ubungcwele. Amen. Uyaphumla man. Uyazi ukuphumla nomuntu othathe nentombazana egcwele amandla ngengcwele uyaphumla. Kodwa uthathe nomuntu ongabhaptizwa amandla ngengcwele, iweave is 4,000. I-makeup is imali esininzi. Ngoba abantu xa bengena ngengcwele kunzima ukuthemba. Bafuna ukuzenza abahle nokuzilungisa njalo because abana confidence apha kubo. Oh Jesus. Bazijika impela, bazijike impela, bezama ubuhle amadoda beneli intuthiko benze bayiyo. So uyasokola indoda ethathe nomfazi ongazange abhaptizwe ngamandla ngengcwele ngoba uyifuna yonke into elapha phandle. Thatha unobuhle wena. Uthatha unobuhle. Oh Jesus. Amantombazana uma ngaba kuzoyiwe ekonzweni iconference neconference afuna ilokho ezintsha. Abantu bancitshizwa babahle ngempahla. Ababihle ngoba bebhaptizwe. Ayilosuku likaThixo. But every inkonzo abanayo abantu banamhlanje ngendaba xa uyofuna isihlangu esitsha, uyofuna isuti entsha. Amnyada ngaya ndizuye enkonzweni. Andinalokho. Iyo andinasuti. Taka nampahla. Uyabona umuntu xa ifika uyakusiza ngendlela emangalisayo. Athi le mpahla nonayo ibe glorious man. Ngoba kaloku the Holy Spirit ayifikile wenza wenele. Abantu abaninzi basematyaleni. Yabona ungabi nangqondo yothenga iweave ye 4,000 usiya kungena paint endlini yakho. Engabi nangqondo yothenga iweave ye 4,000 ubhatala ube netyala lesinxibo ungakwazi ukuthenga isitena kwakho. Because you lack something. Ufeyile elibhaptizweni likamoya oyingcwele. Inkanuko yelilizwe ayiveli apho. Wanze umuntu lafike uyenela ntombi yami awusacompete. Awugqokeli ukunconywa nje, ugqokela ubuhle bukaThixo, ugqokela isidima sikaThixo. Oh Jesus. Holy Spirit. Oh yes Lord. Imithatho emininzi forces needs kumasindiswa. Xa ungahlala phansi nabantu abadivorce abafazi nabadivorce amadoda, uyawuphala uba expensive lo mfazi, expensive le ndoda, because of the lack of the Holy Spirit. Jesus. Awungena umuntu le ukuyicompetition. Competition. Ufuna ukuhamba ngemoto ekudide eliphezulu, nayo ba usibani bani uhamba ngemoto ekudide eliphezulu. Now without the Holy Spirit uduka ukhoza. One, kufuneka unikele umzimba lo wakho ube yitempile. Ube yitempile kukhonzwe apha kuwe, ube yindawo yokukhonzela, ube yindawo yokukhonzela. John chapter 14 verse 23 sivale ngayo, sawugqibezela ngomso. Uhlala kimi ngihlale kuye, nguye nowenza umsebenzi lana ozinikela aphathwe
nesithanya uhlala kimi ngihlale kuye nami sinikela kuye nawe aphathwe nguye awubinazitha awubinanjalo awunabantu ongathethisani nabo awunabantu ongaxolelananga nabo once ubhaptizwe ngamandla amongcwele uyaxolela uyaxolela yona nto sithi xa uJesu efikile kungakhonzeka nomkakho wamlahlayo khonzeke xa uJesu engekafiki kungakhonzeka nomntwana owamkhathayo wathi uzalwa yile ndoda kanti uzalwa yinye indoda xa umoya ingcwele engekafiki uJesu khona kodwa umoya ingcwele akafiki xa umoya ingcwele engekafiki ungakhonza ungumfana ungamondli umntwana owamzalisa inkazana ngoba umoya ingcwele akafiki kodwa mhla kwafika umoya ingcwele savuka isazela somntu simeke enyawo akakwazi ukukhonza engalwenzanga uxolo nalo mfazi wamlahlayo nale ndoda wayilahlayo abesebuye khonza noma ngaba bengazukwazi ukuthatha owesibili kodwa fanele uxolisa abonakalisa uba ukhona into efikile empilweni yakhe. Mina ngasesikhuluma ngobungcwele there is no divorce phakathi kwamasindiswa. Ngeke ibe kwi divorce 2 ngeke divorce 1 ngeke divorce 1 sidivosana nje lonto ichaza ukuthi khona into elahlekile le esenza sibe nobunkulunkulu ngaphakathi. The Holy Spirit ayikhona umoya ingcwele xa ekugcwalisile umoya ingcwele ekubhaptizile umoya ingcwele ngeke ulahle bafazi ngeke ulahle madoda nangasiphi na isizathu. Amen. Ngikhuluma gospel namadodana anikhuluma iqhawe ndithethe ivangeli anikhuluma isonto esontweni kuyalahlwana kodwa kuJesu wakulahlana. Mina nje kwi kingdom kaThixo soze kulahlana kuyakhangelwana esontweni kulahlana bangena bethandana sibathathi sebethandana bathi cake sitye siphinde sibabone behlukana phakathi kwethu singabi nazwelo futhi bide sithathi somnye nabo asinazwe thina besile kulamthatho siphinde siye nakulo mthatho because esontweni kusesodwa kodwa kingdom there is peace there is love ukukwakheka komuntu ebukumkanini bukaThixo yona iBhayibhile ethi kuzosunyayela ubukumkani bukaThixo kuzo zonke indawo. We preach the kingdom of God, not our kingdom. Hallelujah. Mighty Jesus. We are not preaching the kingdom of South Africa. Yes, South Africa kuyehlukwana. But we preach umbuso kaNkulunkulu ophilayo. Lapha lahleneyo bayabuyisana. Bazamam asisang iqhawe tu. Make no mistake bazamam iqhawe yona iyehluleka. Iqhawe siyahluleka kodwa umbuso kaNkulunkulu. Kulo mbuso ke singeniswa ngumoya. No singeniswa ngumoya khawuleza le verse 23 chapter 14 John. Waphendula uYesu wathi kuye uverse number 22 uthi kutheni inkosi sibonakalisa kuthi kuphela kodwa ungazuziveza kulihlabathi ngoba inkosi ayizivezi kumuntu osadlalayo. Yabona bangaba niyadlala lizawutest inkosi imfoka mdludlu ayizivezi kumuntu osadlalayo. Kutheni inkosi uzozibonakalisa kuthi cha
ungazivezi nje kulihlabathi. Waphendula uYesu wathi kuye, uYesu wathi kuye, lowo undithandayo uthanda mna uyawagcina amazwi ami. Othanda mna uYesu akandiphi imali, akandiculeli, akandisumayeli, usuka gcine qha izwi lam. Wathi ubawo amthande. Ukushumayela okusikwenzayo akubonisi uba siyamthanda. Ukucula okusikwenzayo akuvezi uba sithanda uJesu. Ukunikela esikwenzayo akuthi siyamthanda uYesu. Kodwa into ecacisa uba siyamthanda kukugcina into ayithethileyo. Oh Jesus. Madoda ayikho into eveza uthando esimthanda ngalo uJesu ngaphandle kokubamba ukutsho kwakhe. Hallelujah. Ungamnika umzi wakho, ungamnika imoto, ungamnika yonke imali yakho, ungamnika yonke into onayo, kodwa uba ngaba awuyigcini into ayithethayo, uJesu akeneli izinto ompha zona, ufuna ugcine. Wawuthuba wamthanda. Wathi ubawo amthande. Size siye kuye. Size izanqoyi man. Izanqoyi. Izajuju. Oh Jesus. Size. iBishop Nansia isemhlabeni thanda uYesu. Yagcina iBishop uxo kukaYesu. Uthe uYesu sizawuza. Kuyise, kunyana, kumoya. Uthe sizawuza kulusithanda. Sizoza kuye. Funda sizawuza. Size kuye. Sihlale kunye naye. Uyaphakama kuBishop uyosebenza. Thina sihamba naye uBishop phakathi. Uthi kuyise, uthi kunyana. uBishop phakathi akhonto ingamthola uBishop eqanqiwe. iBhayibheli ithi sizawuza kuye. Akazumanethe uBishop uphina Thixo. Uthi uThixo sizawuza kuye. Ogcina amazwi ami ndinguYesu sizawutsho size kuye. Uyahamba kuBishop uyosebenza. Uthi kuyise, uthi kunyana, uthi kumoya ingcwele bahamba naye. Bambiyele bamrhaqile. uBishop akanathuba apha nesithuthesi athi uThixo ndinaye. Kaloku uThixo sizawuza kuye. Sihlale naye. Sitsho sihlale naye. Sihlale naye. Soze sihlupheke, soze simkhangele, soze simswele uThixo. Uhlala nogcina amazwi akhe. Yonke into ongayenza ubuya fail to keep his word. Oh Jesus. Cela simeke nyawo sithandaze. Mighty Jesus. Cela simeke nyawo sithandaze. Uyacelwa uyenze abantwini uThixo ahlale kunye nabo. Yamadoda yinto ekhoyo le. Ayilobali ukuhamba noThixo emhlabeni. Ayilobaleli yinto ekhoyo. It is real bazalwane. Yinto ekhoyo. Ushandala bakasanta. Imana sandala bakoseta. Yinto ekhoyo ukuphila noThixo kweliliswe. Yinto ekhoyo ukuncokola noSimakade. Ake sithandaze sonke. Ubani uThixo nje ngawe? Kubani ofana nawe? Kubani Nkosi ongembe endaweni yakho? Wahlukile. Wahlukile. Awufani nabo bonke abanye uThixo. Wahlukile. Ushanda labaka. Imayanda libakosanta. Libakosanta. Ushamata labaka. Hallelujah. Oh Nkosi siyabonga.
Siyabonga moya ngcwele kakhulu. Siyabonga Nkosi kakhulu. Rima kasandala baka. Itali boko sandala baka. Riende lebeke sandala baka. Oh hasandala baka. Yes Lord. We thank you Holy Spirit. Enkosi ngcwele. Yes, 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 Holy Spirit, yes, yes. We thank you. We thank you. We glorify your name. Thank you, Jesus. Isondela kuwe, isondela kuwe, isondela Tito wami, Tito wami. Siyawubeka izandla Friday. Abantu abadinga uHoly Spirit. Kodwa namhlanje sifuna abantu abalungisa ivessels. Oh Jesus. Abathi inkosi lo mzimba. Yakunika ngokupheleleyo. Lehluleka ukugcina umyalelo wakho. Ngoba lo mzimba ndiyala nawo. Ifuna abantu abanikela imizimba yabo ibe yicontainer yokuba umoya kaThixo uhlale phezu kwabo kulomhlaba. Ufuna bona beze ngaphambili masawuthandaza. Ngikamceli silungisa le ndawo azohlala kuyo. Nikela umzimba ufumano wakho, uziso wakho. Umpostoli Paulos ucengela seRoma. Yinikeleni imizimba ibe lidini elingcwele elikholekileyo. Nikeleni. Awuhlutshwa nguSathane xa usindisiwe. Uhlutshwa ngumzimba. Sathane wanqotywa eGolgotha kuJesu. Samnqotyelwa. Umzimba odonsela abantwana bakaThixo ekufeni abakhutshwe kuko. Lula izandla zakho phezulu. Awunikele. Thindi awunikele. Ndiyawunikela umzimba wami. Ube yitempile. Mabe yindawo umoya kaThixo ofikela kuyo. Awungadingi umoya oyigcwele. Awungaswela imizimba. Nanko wami. Nanko wami Thixo. Nanko wami umzimba. Uthululele phezu kwami umoya wakho. Inhliziyo yakho. Vula inhliziyo yakho. Ulapho phansi wena ungumoni. uYesu wazani naye. Walahlekana noThixo. Baleka uze ngaphambili. The Holy Spirit is here. Ukubamba abafunayo. Nanku umzimba wami Thixo. Nanku umzimba. Nanku umzimba wami. Nansi ingqondo yami. Nansi impilo yami. Izamhluthu uzothandaza.
Ushanda labaka santa labako. Uremende libaka sita labaka. Umzimba. Tata maluba lomzimba. Dikhonze ngawubulungisa bakho. Ushanda labaka sinta libaka. Yebo Nkosi. Uyalimoko seliyethala. Rilobobo sipariete mekapali. Jesu. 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 Sendikunike kwakuniki. Umzimba wami ndiye awunikele. Ndikunike kwakuningi. Nkosi yamandla. Sendinikela konke kwami. I lay my life before you. I lay my life before you. Hayi ngoba ndithanda inkonzo ngenxa yoba ndiyakuthanda Jesu. What else can I give you? Kumataya libo siphatani. Zia libabo sita makapeli. What else can I give you? Kuma sataria. Ibaba sata. Ilo lo sete. Oh, mshega